Cheoil na hÉireann. On éile is mó ar ghram na Trine in an ceolra ar an Cheoil tradisiúnta agus an cultúr Baile. Tar éigean an ó cáid bliain túil seo, ceandas na slúite is mó in éireann gach bliain, leis na ciata mílte ag filis deachar an Baile atá ránaithe ag an locht agruithe. Seacht ó bliain ó bhí an chiad Fleadh Cheoil a gcoinn, agus cé nach mbeidh Fleadh an mbliain a mar atá Dáithí a bhíonn ar ní filleoir ach go mbeidh ceolúr a gcoinn fós féin. Tá Doireann agus hAoine tar éis a bheith ag taisteal timpeall ag Baile leis na Ceoil tóirí is fearr atá againn, agus sin ag rinceadís na chúgaí ar fad ar deire tá mbeidh tacaithe go ceann scríbe. Fleadhfest na hÉireann is sligam. Níor dúnach clí nár oscaíoch barnaríos. Fáilte go Fleadhfest, fehe hAoine.